mukudziwa kale ndiyesa amayi amene wa Patricia Chimombo iwowa ndithu sadayankhuleko chitulikire ndi zisankho zija zonse mpaka na pano nthawi yakwana iwowa abwera akufunanso nawonso ayankhuleko ndi kuti ali ndi zinkhani zambirimbiri ndi tione kuti iwowa atibweresera zotani. Patricia Chimombo. Eya, masana abwino amayi ndi abambo. Komanso ndithokoze Mulungu kuti takumananso kuyankhulana tsiku la lero tili moyo tonse Amalawi chifukwa cha nyengo imene timadutsamo. Ndipepese ku mtundu wa Malawi kuti tinakhala chete kuchokera pa 16 inali nthawi yanga ya mtengo wapatali imene imanthokoza Mulungu pa zimene watichitira kutichotsa Igupto kwa Farao. Chinthu chimenechi chanditengera nthawi yayitali ndithu kwa ineyo kuti ndikhulupirire kuti tachoka kwa Farao. Koma kumwamba kulemekezeke, Mulungu azikula ife tidzichepa chifukwa cha zimene Mulungu watichitira. Ndimafuna ndithokozebe Mulungu, ndithokoze Mulungu kuti Ambuye ndinu Mulungu wabwino. Ndinu Mulungu amene simmalakwitsa komanso mmapanga zinthu mu nthawi komanso ndi cholinga. Dzina lanu Ambuye lidzilemekezeka. MCP lerolo tikamati li ku opposition tikulakwitsa kwambiri. MCP tusili ku opposition. MCP yatha. Ngakhale ku opposition iko ichokako pompano pa yatha kulibenso MCP kumalawi kuno. Chifukwa chani? Chifukwa cha zimene akupanga. Ndimayembekezera kuti atatenga titavota pamene paja anabwera achakwera kudzayankhula kuti ndavomereza. Ngakhale ankayankhula milomo chekuwuma akunyambira uli ukali ndi ululu, komabe chifukwa anayankhula ndimayembekeza kuti akhala chete. Ndimayembekeza kuti akhala chete atenga chitsanzo chimene anachita Peter Mutharika atalandidwa boma 2020 fomeje kunali kulandidwa boma 2019 kunali kulandidwa boma. Ndimaona ngati kuti achakweranso akhala chete chonchicha. Sinayembekezere kuti achakwera ndi anthu awo achina Vitumbiko Mumba, Chitsiru ichi mayi Jessica Bwira, uyu Bambo Ken Sonda, zinthu zonena kuti anthu onena kuti tikamaganizira pena pake sitimamvetsa. Sinayembekezere kuti akhala ali up and down kuyankhula kulowera kutere zotumidwa ndi achakwera omweyo chifukwa zimene amapanga zinali zotumidwa soti amapanga pa iwo koma amatumidwa. Poti pamudzi paliponse sipamalepo kha Chitsiru. Kutera ku zitsiru za ku MCP zimene zimagwiritsidwa ntchito mwawo Chitsiru ndi achina Jessica Bwira na achina Ken Sonda, achina Vitumbiko Mumba. Sinayembekezere kuti mmene tinavotera muja ndi mmene anasiyana achakwera ndi Peter Mutharika. Iwo aja angamabwere kumayankhula zopepera zimene amayankhula zija. Chinawakomera kumapanga zopusa zawo zija mpaka nakufika la lero tibe nawo mtendere anthu awa. Chimene ndimafuna kunena lero nchonena kuti tamuthokoza Mulungu pa zimene watichitira. Komano ntchito sopano iyambike. Apapa nde pali ntchito. Apapa nde pali ntchito sitikwasekerera, sitikumpanga munthu babysitting, tibe nthawi yompanga munthu nake babysitting. Tini nthawi yonena kuti timve kuti dziko la Malawi liyenda bwanji ndi mavuto amene ali m'Malawi munowa. Ndanena kale kuti apapa choyamba ine ndikuthokoza Mulungu kuti Ambuye ndinu Mulungu wabwino. Ndinu Mulungu wabwino amene mmamva mapemphero anthu anu akasweka mtima inu mayankha mwatiyankha MCP apapa nditathana nayo for good. Ndipo ndikunena motsimiza kuti tathana nayo for good. Ine am not sure kuti mdziko muno MCP idzawinanso. Sizatheka. MCP yapita. Nkomwe. Iyi sivenokha MCP. Emu yachoke. Agulu kunyinda asakwene kuima Malawi Congress Party. Fanthu amamane kuimira dzina kuti Malawi anenokhala anthu amtendere. Koma anthu awo alibe mtendere. Si Malawi Congress Party. Nkhani iyi atsogoleri athu mkamba kuti parliament kapangeni lamulo lonena kuti Malawi akachotsepa agulu kunyinda ameneyo afune dzina lina lophera anthuwo
chifukwa akanakhala amalawi abwino anthu amene asibweza amachita zimene akupangazi one after another mavuto one after another mavuto masikando akuluakulu okhaokha amene asanene okhala amalawi congress party aone emuyo akachotseka ipozi malawi akachotseka ipo zimene akudziwa zophera anthuzo ndetione tikodi dziko lino adzalolanso iwajo kulowaso mboma. Choyamba ndi chimenecho. Nkhani yachiwiri imene nafuna kuyankhula ndiyothokoza kwathokoza a Profesa Peter Mutharika chifukwa chakudekha kumene anadekha. Inali nthawi yowawa 2020, inali nthawi yowawa 2020 kudzayenda kudzafika 2025 tinene zoona zitonzo zinalipo zowawitsa ndipo agulu kunyindawo amayankhula mopweteka koma kudekha kumene anadekha a Profesa Peter Mutharika ine ndikuwathokoza kwambiri kuti abambo awa Mulungu anatumiza dziko ndi cholinga anasiya zawo maiko akunja kumene amakhala akanatha kukhala mwamtendere wawo koma anabwera kudzakhala nafe amalawi kutithandiza kupanga china chilichonse mpaka kufika pano abwereranso mboma. Mulungu alemekezeke, Mulungutu alemekezeke. Ndiye chifukwa chakudekha kumeneku ndifuna ndibwerere pambuyo. Ine sindikufuna ndimuyankhule mwina momukhala ngati kuti pali chimene ndikuopa. Nthawi yoopa inali ya MCP nthawi ije timaopa ifetu timayankhula tili cheucheu ndetakumana ndi mavuto takumanatu ndi mavuto mwina ndikukumbutseni pang'ono. Ine ndikuyankhula lero mpaka na apolisi kubwera nyumba mwanga apolisi 4 nkuzandibera ndama mpaka nalero ndama imene wantamba sinalandira nkumaopsezedwa ineyo kukafunsa kuti ndama yanga inaenda lencha apolisi anabwa nyumba anabwa pagalimoto ananyamula futa apanga izi apanga kunduza kuti nkhani imene tidzayikambabe bwanji chilima ankagwira ntchito koma ali ni mlandu wokuba ndama za sata ndiye ineyo mukuona ngati apolisi amati ngachose ntchito fota aba ndama za inu kundiyankha choncho ineyo kwa polisi ofesala. Chifukwa chani? Chifukwa kuti timayankhula nkhani against MCP pa zimene amapanga. Ndiye leronso tilibe nthawi nena kuti tingamaope kuti tidziopa kuti tikayankhula izi tilakwitsa. Ndimafuna ndibwere ku DPP. A DPP Mulungu akukomerani mtima mu DPP chifukwa cha khaidwe la Profesa Peter Mutharika. Otherwise sizikanathekanso. Chifukwanso DPP tinali ndi zathu zimene timapanganso zopweteka. Kwambiri ine ndikupanga tako kwa Honorable Nchacha. Honorable Nchacha, please. Somba imodzi ikapita ndengu. Nkupezera somba chawo imaulisa somba zinzake zija. Panali zina zinzanu zinamachita tivomere koma inuyo mnali pa forefront. Kumene kuli Honorable Nchacha andimve. Sinthani khalidwe lanu. Pangani behave ngati munthu wankulu. Tengani khalidwe la Profesa Peter Mutharika. Zimene machita nthawi imeneyi sizinali zabwinoyi. Ndipo inuyo mbuyesetsa nyamata namene mayenda nawo mwaphunzitse chikhalidwe chabwino. Zomenya atola nkhani kutukwana pa social media kutani inuyo muna beyond. Ndiye ndikupempheni tithokoze kumwamba mwasankhidwanso ndi member of parliament tithokoze kumwamba zimene akudziwa president zimtima mwamuna atha kupozani position ine abwino koma musagwise ntchito udindo wanu molakwika. Ine ndikukhulupirira kuti wina aliyense wa DPP wazindikira chimene ankalakwitsa ndipo pano pekha DPP yatsopano yanyuwani ndipo yabwino. Musagwise ntchito udindo wanu molakwikayi muone kuti dziko liliyenda bwanji. Ndimafuna ndiyankhule zimenezo mosanyengerera mosabisa komanso mosaopa. Ineyo sindikuopa ndikudziwa kuti lero silinso mu dziko losowa mtendere onena kuti azitulutsa maujeni ma propaganda tukagula machini omacherera zimene anthu akuyankhula. Lero loti yankhula mwamtendere ti mu dziko tsopano la democracy osati dziko limene limalamulidwa ndi agulu kunyinda lija. Ndayankhula za inuyo Honorable chifukwa chonena kuti ndinachita kuona live zimene munkachita tsiku limene lija namva nanu kupweteka. Ndipo ndi zina mwa zinthu zimene zinagwetsa DPP. Koma ndikukhulupirira kuti pano pamaphunzira zambiri chifukwa chakunja kumene mwakhala for 5 years. And 5 years imeneja chifukwa cha kuchimwa kwa ana kunalanga munthu wankulu. Kuti kumachimwa ambiri munkapanga ndinuyo amene mwazungulira a president athu a APM. Lero zimeneja zinamuzunza munthu wankulu koma chifukwa cha chikondi ndi ubwino wa Mulungu amubwezera munthu pampando. Chitani behave mwaukulu dzikoli liyende mwamtendere. Ndiyankhuleka ichoncho. MCP chikangawa pati taina yake
anthu ankaombera m'manja. Hey. MCP yagoletsa penalty asankha Vitumbiko Mumba. Mwachiona chitsiru chija ndi chitsiru chinzake chija, mwaona tinkachemerera aja apa sitikuyambanso za chisankho, koma mwaona khalidwe lawo anthu tinkachemerera aja. Zimene zachitika ku State House mbiri ya dziko la Malawi sizinachitikepo. Zimene zachitika ku State House mbiri ya dziko la Malawi sizinachitikepo. Komatu akuti kuli engineer Vitumbiko Mumba kumeneko, kuli Dr. Jessica Bwira kumeneko, kuli Dr. Lazarus, madokta atu amenewo onena kuti anthu ophunzira, amanena kuti kumwera kulibe anthu ophunzira ndi mbuli, koma ku Central Region ku chipani cha MCP kuli anthu ophunzira. Mwaona ophunzira zitsiru zophunzira zimene zachita, mwaziona guys. Olo munthu utakhala kunena kuti iweyo magwazi fufu, ukafike point imene achita MCP ku State House, chifukwa chani? Chinapweteka ndi chani? Otasamutsa zinthuzo kusamutsa akhala nazo mpaka na litiro, zimene atengazo mpaka zimene aonongazo akhala nazo mpaka na liti. Komanso khedwe la mtundu wanji adzabweranso m'Malawi muno kutiuza Malawi kuti tivotereni? Akadzawina president wawo akakhala kuti popeza nyumba imene agumulagumulako ma staff house ndi amene aonongedwawo adzakakhala kutiko ukuti kusonyeza kuvomeza kuti basi anthu amene sadzabwereranso pa mpando wa president. MCP yatha njendanenera wodi yanga ujeni yanga yamba icha. Ndi nkhani yomvetsa chisoni wambimbi, nkhani yochititsa manyazi. Ndi chifukwa chake nthawi ija ine ndinkanena kuti akuluakulu chakwera ndi Mumba anthu awose nzitsiru zofanana zochita, ndinkanenera zinthu ngati ziti malotezi zakutsogolo. Chifukwa iwo akanakhala anthu aumunthu nzeru zilimo, ife taluza tavomereza zatheka palibe chimene tingachita. 3 point chakuti miliyoni si nkhani isonena kuti angakhalenso ni magazi atibera apanga tiye tingovomeza tinali ndi zolakwika osatenganso zolakwika osanjikiza pa zolakwika zina sizinani okhala chonchoni. Koma nanga taonani zimene achita lero, ndalama zimene zingakonze kosekuja kuti kulongosoke madzi aphulitsapulitsa nyamabiru koma chifukwa chani makamaka? Komanso ine ndifunse chifukwa zinazi tizingobulema MCP okha. Ineyo ndimadziwa kuti ku State House iliyonse kumakhala achitetezo, kuli president ngakhale kulibe president sikumakhala kunyumba kuja kopanda achitetezo. Azitetezo amene amagadya nyumba zimezi anali kuti nthawi imene zimachitika zonsezi anali kuti. Mawu anga oyamba amene ndingayankhule ku nkhani imeneyi nchoyamba tifuna tidziwe achitetezo amene anali pa nthawi imene kwachitika zonse zochitika. Chifukwa kuthekanso achitetezo ndi anthu amodzi amene apangana contribute kuononga zinthu zaboma. Awawa ndiye kufuna kusafuna abwerepwere atiuze tanali kuti mmene zimachitika zonsezi. Chifukwa kukanakhala chabwino kuma staff houses kukhako, koma ku nyumba ya boma zimene zimachitika komwe kumasokoneza izi kuononga pakutera pakutenga izi makatani chani zimachitika anthu ali kuti. Ntchito yawo inali chani popeza timadziwa kuti polisi ya ulendono inali ndi ya MCP. Ndiye iwo apolisi abwera adzayankhe kuti ntchito yanu imene makhale kumagwira chani, kumagwira ntchito yanji. Nkhani yachiwiri ndimafuna ndigwizane nawo a president a UTM Dr. Daliso Kabambe kunena kuti MCP chipani cha MCP chinachita mwa chinalowa mboma chaba ndalama zambiri, ndalama zazapita ku chipani chifukwa kamapezeka kuti mafunction ang'onong'ono koma kumachita panga hayala magalimoto a Southern Borders zokumoka kuthula kukamwa ali ndi ndalama zilezo zikonze ma State House amene aonongamo. Akakonzetsere ndalama za MCP, ndalama ya boma isapite kwakonzetsa ujeni zinthu zimene zaonongeka ku State House. Zimene zozo ayi musampatse nzanu chipinjo aganize zokonzetsa nyumba za boma, aganize zosamala Malawi panopa mmene dziko laonongekeramo. Tili kale munyengo season yowawitse, season ya njala, season yofuna fertilizer, season imene matenda amachuluka mvula ikamabwera kumakhala matenda ambiri, kolera chani zina zotezo. Akuyenda kukhala okonzeka ready for anything kuti chikhozo chitika chimene chifuna attention ya boma kuti asamale mtundu wa Malawi. There is no way angatengeso ndalama za boma azipangira zopusa zopanga renovate
State House ndalama za MCP ndipo nkhani yolo ku koti ipite MCP apitidwe ku koti ajaji azikamanda nkhani imene akuidziwa ayitsala achite folo nkhani iyi ipite ku koti MCP atulutse ndalama za chipani chawo ngati alibe za chipani chawo atulutse zimene aba kwambiri za jenizi akakonzetsere State House otherwise izizi mkamango asekera gulu kunyinda amenewa atizunza kwambiri atizunza ndipo palibe chifukwa chowasekerera MCP itulutse ndalama za kuchipani kwawo chifukwa zimene zogwirizana ndi anyamata awo tiye tipange zife kuno sitizabwerera koso nifaka apanga zimenezi ndene ndikupempha on behalf of Malawi ndipo ndikupempha ndipo ndikuyankhula with confidence ndanenaso kale kuno tine pano pasindu tine maopa ife timaopa koma timamenyesa mutu panjanji ife tinapita kumegi ife okati mani manje kumenyesa mutu panjanji timakhala ready for any attack pano pasa sindikuopa ndikunena kuti MCP akuluakulu aboma lerolo boma la lero boma la APM pangani ndondomeko yothekera anthu amene apanga zimene akudziwika suti ngobisika chifukwa aliyese amatuluka nyumbamo amene atuluka nyumbamo akawuzidwa kuti makhala nyumba imwe yona imene konzani akonza yekha akazilepha ndayitala nzake amaphwanya nawaja nami angathandizani nkukonza nyumba yachakwera imene amakhala achakwera mmakhala muno mukuyenera kuyikonza nyumba ino muisiye mmene munayipezera ndiye nkhani yotu sikulisa pali nkhani apa yoti tinene kuti boma la Malawi litulutse ndalama ndimamva anthu akuluakulu andale ena ake machani awa akuyankhula kuti Dr. Professor Peter Mutharika kapena boma lisakhale concentrate kuyang'ana zokonza nyumba za boma koma concentration ipite ku nkhani ya za dziko meze of course yes komano tikunena kuti asakhale busy koma akhale busy kungofunafuna anthu amene apanga zimeneziwo akakonzetse okha zinthu zotu akonzetse mkomwe olatangogulitsa loji imodzi ya ubuntu icha zitheka akonzetsa State House chifukwa zimene zonse ndalama zamayi zokubaza Malawi nde ndipempho langa kunena kuti mosanyengerera kapenanso mosayankhulanso mopyatangula koma tikunena kuti aliyense nyumba imene watulukamo akakonza akaise imene inalili basi ndiye nkhani imene tingakambe palibenso nthawi yonena kuti nzawo wafika movutikira munanchotsa mwachipongwe mwampanga chipongwe mwantuka lero akasakula ndi awo akuyamba kupepesa akasakula lero kupepesa aujena Humphrey Mvula ali kuti amene amapanga nawo zawo zicha ali kuti musamapange chonchoyi musamati mukapangapanga zanuzo mwathamangira kupepesa tifuna tidziwe chimene mukapangira zimene zijazo fa dziko lino ndi democracy tonse timayankhula ife timakhala chipani chimodzi koma timayankhula molemekezana kumadziwa kuti kuli mawa ndiloopsa limasiyana ndi dzulo fa zimene zinachitika dzona zidziwa koma zidzachitika mawa sukuzidziwa tinayenera kusamalitsa chifukwa cha mawa koma MCP ndi anthu anu munalibe kuganizira za mawa akeni nsonda imene mmayankhulira ngati kuti inuyo ndi prophet onena kuti zamawa zonse zipambala nganda anzanu ndi aja ayasinigama akumvama amaticha atola nkhani ndi chitani zumu osaganizira kuti waja ni munthu wa mulungu amayima pa pulpeti kuyauza anthu za ulemerero wa mulungu koma anasiya zimene za dziko anasiya za mulungu kutenga za dziko chifukwa chokonda ndalama lero anthu omwe mmamoti akanakulangizani zoyenera kuti akuluakulu achoka mboma tiyeni tipange izi mosama sanatero angokhala du kumakuyang'anira kumakombani mmanja uchitsiru umene wachita MCP ine ndikuti ndikuvomezana nawo adalitso kabambe kunena kuti aliyense nyumba yake achite handover ili bwino basi ndiye nkhani imene tingayivomere palibenso zonyengererana apa anthu oyipa ndipo akamati mulungu anamba chisoni analenga munthu wake ndi wa MCP achakwera mmawerenga baibulo ino achakwera ndipo mkomwe achakwera inuyo bwanji mwakanika kukhazikitsa bata anthu anu chipani chanu kuti akuluakulu tikhale mwamtendere ndezilipo zitha bwanji koma wadya mtoliro lero mudya bwanji mtoliro uja nzimene mukupangazi ayi mwaonjeza State House nyumba ina iyo sangana amakhala nyumba yakuti akulu bwani muzati yankhe nyumba munayipeza ili chonchi ayi munapeza ili bwino ikonzeri mise imene inalili umu munaliza kuza kuti mubwezeretse bilu ya madzi agawane amene aphwanya mamita awo basitu palibe chifukwa chaononga ndalama zaboma kumakonzetsa zinthu zoti aononga anthu mwadala sizoona ayi ife tikufuna zinthu zichitike mdziko muno tione kusintha
ndi apa mukungoyankhula zopepera kupepera kwenikweni zinthu ziyamba kukwera mtengo mufuna tikuyankhuleni kuti chani mwasiya chani boma 3 trillion mwabanja mati zinthu zingatsike pa nthawi yomweyo ndeno takuwuzani ine ndayankhula nanu ndiponso sindikunyengera pano panso sindikuopanisoni ndayankhula kunena kuti aboma la Malawi motsogozedwa ndi APM chitani folo anthu amene amakhala nyumba zimenezozo awezeretse nyumba amene anazipezera azisiye amene anazipezera basi ndiye nkhani imene ilipo apapo